Jatuhin lagi. Bandel ya. Kamu kayak dikasih makan deh, jatuh-jatuhin. Nih guys. Jadi miring deh. Terus sana dulu tuh. Oh, baris, baris, baris. Ini baris, nih baris. Baris, baris. Baris. Tuh. Kamu mau makan pakai tongkol apa pakai fried chicken? Udah ada ikan. Udah pakai. Mau satu dua? Dua. Dua.
Wih, tipek tuh. Assalamualaikum. Cip, Ya. Cip, Ane minta tolong bisa nggak Cip nih? Cip? Ini Ane bikin datanya Cip. Misalkan di kelompok A itu kan ada 12 responden nih 1 sampai dengan 12. Yang menjawab angka 1 itu bikin rumusnya gimana Cip ya? Berapa berapa jumlahnya, terus yang menjawab kedua berapa, yang jawab ketiga berapa, 4 berapa, 5 berapa. Itu kolom per kolom itu Cip. Oh, bisa. Nah, terus yang rata-rata ini kan nilai rentang Cip, nilai rentang. Jadi kalau dia dapat dia menunjukkan nilai rentang. Kalau dia dapat nilainya 1 sampai 179 berarti sangat tidak baik. Kalau 190 sampai 2,9 tidak baik. Itu gimana Cip ya? Oh, itu pakai if Boleh gitu. Pakai if. tolong dimatiin Cip ya? Ini lo butuh cepat atau gimana, soalnya gue lagi beres-beres rumah dulu. Yang nyantai ya. Oke, siap. Iya. Nanti malam aja, dia masih bisa Oke, ngerjain ini kan. Lagi ngerjain bab 3 nih gue Cip. Oke, siap. Ya. Thank you Cip ya. Ya, sama-sama ya. Iya. Kasih ya. Sama-sama. Kok diem aja nggak makan? Wah, Belu nggak makan. Belu nggak makan. Minum makanya.